IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Binaliwan da digiti maapaya tulong a fuel subsidy kada digiti transport group iti syudad Tilawag. Daytoy tinbatad ni Mayor James Brian Alcid. Sigon iti mayor, ti original a plan da kinagibunong da iti stabngad da iti gas station iti south of the river ken north of the river gam gapuanan iti sana pa nagpapada kada digiti presyo kada digiti gasolinaan ket isu ti rason a binaliwan da daytoy. Inayo na akit kitain da iti posibilidad a cash amaited kada digiti transport group tinasao at tulong a may paay kada kwada. Binaliwan ni kasi nga ron the original plan was the fuel subsidy kita na dati suggestion ngamin is ada dapat fuel gas station di south of the river at damit gas station di north of the river kita tanhanmin kaya magpapadat presyo kaya dama so kita kami bakit titulain nga cash assistance pinanginin ako iti transportation group it's easier, faster hanga dito kasi nga rin hanga papada iti presyo kin marigatan na kami na ako nung mapanda south of the river, north of the river so better latan na siya ako discretion daw to latan. Mainay kiti daytoy kuna ni Mayor Alcid nga iti target da pa nagibunong iti fuel subsidy ket iti daytoy alawas ngem gapo iti pabaliw-baliw a presyo ti gasolina ket kitain da no makaya da nga ipaay dagitoy atulong ito no umay alawas. Kikita mo kayo ni next week. I-target talaga ako is this week ko na. Yung gapo, tadijing nga ro, the price varies ngayon. So kita rin, meron lang subsidy, cash subsidy na ako. Tricycle, jeepneys, nadumang members, the farmers and fisher folks ako, na kagamitan na ako nga City. Impasigurado ti mayor amay pay digitoy atulong kadigiti transport group at tricycle ken jeepney ken kastamet digiti farmers ken fisher folks. Para iti IFM News, Idol Rain Santos, tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.